belai belai hambai ma janago chini tiprani joto lukurok suba suni bisingtui tini chini taku khoroknoi chini Gurupado Debbarma maiti Rajiv Debbarma borok 2021 ni February masni 27 tarikho borok Bangladesh rom thalangjakmani kwbangma chaitungmani bisingtui chung kwbangma help khailekha aboni bisingtui chung tini bono nogo phirgui tuimaka aboni bagui belai belai khe hambai mario je bono o bini Bangladesh ni yang India tubunani bono logiriman bagui especially sin boba grana bo hambai mario tambai hindi boba kwbangma chubakha financial hoite arambakha officially bo kwbangma chubakha sini Gurupado tei Rajiv no tuman bagui chung asuk din ching mokol yogui nasinglai tongmani bini nukungni borok nasinglai tongmani o din tini paikha tini chung nukha ang to thana tongmani ang kaisa program tongman bagui thangmalia kolesoti bo phaimani ajaga khadung khajani bisiti chung nukha bini bihik song bini nongni borok malai nuklai kablai kha belai khadung khaja chungni jebo khatong thoka ani boi buklai ani kobo kulik on bisingti tebo belai belai khe hambai marika je bono suabusu khanai je organization rok political party rok mane borno belai belai khe hambai mario tamme hindi chung sini palni saithumon tuino chung tini bono Bangladesh hapango tongmani chung bono India ko phirok tuimaka aboni bagui belai belai